Asante sana, mwĩthukĩĩsya wa Athiani FM na mũsyaĩĩsya wa Athiani FM nthĩnĩ wa mĩtandao itũ, Facebook, Athiani FM, hyphen wasya witũ, vinya witũ, YouTube nĩ Athiani FM. Na twĩ vaa ta kĩkosio kya Athiani. Tũneenanĩsye ũndũ wĩkw'o ũla wĩthĩĩtwe ũendee Kenya ĩno yitũ. Nĩnĩtawa Boni, ngalĩko ĩno nĩ na Mark D. Na ngalĩko ĩno DJ Noma Noma nĩ Mister President. President himself. Ĩĩ. Na ve kĩndũ kĩthĩĩtwe kĩendeete Kenya ĩno, na ti ĩvinda ya mbee kũkĩneenea issues sya abductions kana kũkũmbwa kwa ene nthĩ. Na yu ĩyo nũnie ngewa ya atetei ma haki sya ene nthĩ, ala tũmetaa activists, yeah? Mai claim ĩũlũ wa andũ kauta ala nĩ atetei ma haki sya ene nthĩ manakũndiwe ĩvinda ya mĩatĩanĩo ya wakana kyumwanĩ kĩvĩtu, na mateĩsikie vala maĩ, lakini ũtanu nĩ kana ũmwe nĩwakwatĩkana kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Yeah. Davis Nchuma kuma Mathare ekĩĩtwe nza wa Kenyatta National Hospital. Nĩwĩthukĩĩsya ta ngewa ya activists ala mesikie ma kũtetea haki sya ene nthĩ. Na yu neekũlya, yeah, nake mwene nthĩ wa kawaida, mwene nthĩ ũla ũtesĩkĩe, ũtesĩkĩe, ũneekie kumaalũka athi mĩatĩano nũndũ nĩwĩwie kwĩ mĩatĩano. Yeah. Actually, nĩ kumbuka wa nthĩnĩ wa Sanjana Ndiema. Ndati kyumwa kĩvĩtu nĩkĩkĩte na ve vandũ matũkũnĩie simũ. Atwĩle mwana wake waaie ĩvinda ya mĩatĩanĩo ĩla mĩkũũ ya 2024. Na mpaka ũmũnthĩ ndaaĩsa kwoneka. Kũmaanisha yu, eka activists, eka atetei ma haki sya ene nthĩ. Aa mesĩkĩe meũkũmbũke, mũndũ ũsu nĩwĩsĩkĩe syĩtwa, ũsu nĩ ngania nũnakũmbũka. Nĩvatonyeka vakethĩwa andũ angĩ aingĩ. Aingĩ. Labda, wĩthĩa twĩwa, oh, vai andũ manesa ũka kwasya mũndũ wone waite kana syĩndũ sya mũndũ. Lakini kwĩ andũ omekalaa wĩthĩa mũndũ ũsu anovinwa myei ĩlĩ ũtakũna simũ, kana ĩtatũ, kana ĩna. Ũtakũkethĩa andũ momwe mũno maende ũmanya. Labda mũndũ ũsu wa kũmbi kana ndaku. Tikũlany'a, kethĩwa activist ithi nĩ ũkũmbwa. Andũ ala methĩwa maatianĩte tu kwĩthwa ve o amwe. O namo methĩwa matonya kwĩthwa makũmbĩtwe na maabductĩtwe, na kũyĩthĩa labda mayĩsikiwe. Lakini pia nina ĩkũlyo yĩngĩ, nina ĩkũlyo yĩngĩ ya kana nĩ sawa nĩtũkwasya andũ ala makwatiwe nũndũ, yeah, mayĩsikiwe. Nakwa tiso kaingĩ nĩ blame kwa hii family. Nĩ family ta mũndũ, inyuĩ ta family. Nĩmũkũlanasya bro witũ aendie va, kana bro witũ e vava. Nĩmũneenaa nake. Because ndũtonya kwethĩa mũndũ nũmũ nĩwakwatiwe, kana nĩwoosiwe ũndũ tũkwasya wakũmiwe silikalĩ, na inyuĩ nĩmwavindisye. Na mũsyĩ mwavindisye. Lazima mwĩnanasya. Nũmina wa ĩnena brother. Na ũyĩthĩa mwĩ nondu. So, nũkwatene kumbe na yĩla wakũmbiwe, labda mũyĩsĩ. Ya, labda simũ ite through, kana syĩndũ sya mũndũ. Yu wĩthĩa andũ aingĩ ala meũmanyĩka na ala ithaa, ala tũsomea social media presence. Nĩwĩsĩkĩe. What about mũndũ wa kawaida, wa kawaida ũtesĩkĩe? Then, issue ĩla ĩngĩ nĩ, ĩyo nĩnonie mũvĩa wa volisi waelesya ũndũ wĩyumĩtye kwĩtha ũitalĩka, kwĩtha na ũtheu, yes, na wasya andũ makakũne ripoti ĩla ve mũndũ waku waĩte kana ũkwasya, you know, nũkwatĩtwe. But I think nĩ ĩvinda tũmine issue ĩno ya abductions. Yeah. Wĩthe yĩĩkwa nĩ volisi, kana yĩĩkwa nũũ. Yeah. Nũndũ nĩ jukumu ya serikali kũnengany'e ta mwene nthĩ ũsesei. Yes. Yeah. So, yu vavikie vandũ wethĩa andũ mamai. Yeah. Ĩla na abductions syĩkwa nũũ? Syĩkwa nũũ? Syĩtwaĩwa nũũ? Syĩtwaĩwa nũũ? Ve ala manandĩkilwe, ve ala manandĩkilwe wa thanthatũ kũikya. Ĩĩ. Me atinatinange. Yu, yeah, mũno nĩ ayasya, anaitiwe 40,000. Na ekiwe kwa vai 40,000. So, yu na kwa tu. Maĩkwasya manakwatĩtwe nĩ volisi mũme asu. No, ti kũtwaa. Kwa kũla manakũnĩawa. Which means, andĩka vandũ kana ve mĩkola yĩyumĩtye ũtũmĩa yĩngĩ ũsu wa polisi. Opportunity ya abduction hivi, makaku abduct. Nĩ kenda makavĩtye mbesa, aumye mbesa. Ũkethĩa ithyĩ twĩ blame polisi, na kumbe ti polisi. Because again, yo, polisi ndyaĩle kwĩtha yĩsĩ kĩla mũndũ mwene nthĩ wa nthĩ ĩsu meva na ĩga. Yeah.